Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Neng, hello, lihat dong. Duh, kok diem aja sih? Kak, Rika, hello, bisa lihat kecantikan tante nggak? Waduh, dia sawan. Ing, kira-kira siapa ya yang cocok sama adik gua? Coba aja lu adu-aduin, kuat yang menjali, kali aja cocok. Emang adik gua ayam diadu. Lagian jali jelek-jelek adil, Ing. Pengennya yang butuh-butuh aja dia. Bagaimana kalau sama Ustadz Koma lu? Kali aja ntar lu diajarin ngaji tiap malam. Buset dia, jangan Ing. Umurnya beda jauh, bagaikan bumi sama planet Mars. Udah, ntar juga ada yang mau. Promosiin aja terus. Buset, lu masih di sini aja, Ok. Emang apa sih, Bir? Kalah sama Jali lu, no. Udah bawa cewek lagi aja ke kontrakan gua. Malahan butuh buat lagi, kayak penyanyi di dada di dadam, di dam. Maksud lu Nisa Sabian, Wer? Iya, siapa lagi? Kalian aja dah lu sama Jali. Ya ilah, belum tentu ceweknya demen sama Jali. Dah, pengen berak lagi gua. Gua berak dulu dah. Berak di rumah gua aja, Ok. WC lu kagak ada TV-nya, Ing. Kalau WC gua kan ada. Gua berak dulu deh ya. WC gua aja, no, Ok. Ada karaokeannya. Lu dari mana mau kemana, Wer? Mau kesini lah. Sudiin gua kopi, Ing, yang rada pahitan. Kayak dukun lu. Dukunnya kayak gua. Udah buruan. Siap, kedoer. Li, Jali. Kenapa, Po? Jalinya kemana, Kem? Jalinya lagi keluar bentar, Po. Emang apa mulanya, Po? Kagak, Kem. Ya udah dah, ntar bilangin ya. Suruh keluar warkop gua, penting. Iya, Po. Buset dah, diapain Pemarni sama Jali sampai nangis begitu? Ilok Pemarni dikejar bunting hamil sama Jali. Kagak mungkin dah. Keluar lewat mana kalau lahir? Aduh, gimana nih? Apa saya kasih nyawa buatan aja ya? Astaga, saya kira ada gandaruo siang-siang. Ternyata saya salah lihat. Kebetulan ada Pak Ustadz. Tolong Pak Ustadz. Minta tolong apa? Ini tolongin Neng Rika. Dia kayak orang kesurupan. Tadi ngomong-ngomong sendiri terus pingsan dah. Tahu dari mana Anda kalau dia kesurupan? Hei, tidak semua yang ngomong sendiri itu kesurupan. Bukankah orang gila juga suka ngomong sendiri? Dan bukankah orang mabuk juga sama? Ngomong sendiri tapi tak jelas. Wah, ya juga ya. Terus yang suka ngomong di gedung DPR masuk ke golongan mana, Tad? Itu termasuk oknum orang gila. Banyak ngomong tapi isinya kosong. Terus ini gimana terjadinya? Baiklah, akan saya bantu untuk menyadarkannya. Coba tolong ambilkan saya air. Oke, siap. Bismillah. Ih, kok kayak yang disiram sih, Tan? Maaf, saya kira kamu setannya. Duh, basah deh. Maaf, saya akan coba lagi. Bismillah. Kak, Rika, bangun sayang. Mana Tad, kagak mempan juga. Baiklah, kalau memang tidak mempan, akan saya coba metode kedua. Tolong, ambilkan saya garam. Siap, Tad. Bismillah. Neng, Neng, bangun Neng. Kagak manjur juga, Tad, pakai air garam. Ustadz, bisa kagak sih sebenarnya? Saya juga bingung. Kenapa tidak manjur? Padahal semua metode yang saya pakai tadi itu yang paling manjur. Mungkin yang masuk Raja Jin kali, Tad. Jadinya kuat. Hei, manusia setengah matang. Dengarkan saya baik-baik. Sekuat-kuatnya Raja Jin, manusia lebih kuat jika dibandingkan dengannya. Jika kau merasa jin itu paling kuat, berarti kau yang lemah. Wah, ya juga ya. Terus ini kenapa dong? Jangan tanya saya. Saya juga bingung. Baiklah, saya akan konsultasi dulu ke guru saya. Ya, dia pergi. Duh, Marni lama banget sih. Lay, ada cewek, Lay. Buset dah, Marni itu medet, bukan cewek. Siapa yang tahu? Orang mukanya ditutupin. Lah, lu nangis, Marni? Lagi dugem. Pakai ditanya lagi. Nangis ngapa emang lu? Buset, nambah jengker. Lu digalakin sama siapa? Sampai sedih banget Romana. Ponakan gua, Lay. Ponakan lu? Lu digalakin ponakan lu? Bukan, Lay. Lu kalau ngomong yang ganteng apa? Ngomong dulu, buru nangis. Gua bentung lu. Ponakan gua melongo aja, kayak orang gila dan, Lay. Gua kesambet itu. Udah, tenang aja. Ada Milan ahlinya. Di mana ponakan lu sekarang? Ntar dulu, Den. Ada syaratnya kalau mau ngajak Milan. Syarat apaan? Rokok Samsu lah, 3 bungkus, sama kopi hitam 3 gelas. Wah iya, baru ingat gua. Bener, Mar, ada syaratnya kalau mau ngajak Milan. Ya ilah, orang lagi sedih dicaloin juga ya. Ya udah, atur aja. Yang penting ponakan gua sembuh. Ayo, Den, kita cari Milan. Gas 12 kilo, Lay. Jadi bukan cewek lu ini, Li? Bukan, Cing. Saya aja baru ketemu ini sama dia. Ya udah, berarti kalau dia udah ngontrak di sini, lu kagak boleh masuk-masuk ke kontrakannya ya. Lah, emang apa, Cing? Lah iyalah, kan lu bukan sama-samanya dia ya. Iya juga ya. Tapi kalau saya mau deketin, boleh, Cing? Sogok gua dulu lah. Hehehe. Iya nggak, Neng? Hehehe. Bisa aja, Tante. Ya udah, kebetulan kontrakan nomor 9 kosong ono, deket ceweknya Doer. Siapa tahu ntar lu jadi akrab. Nomor yang lain kagak ada apa, Cing? Lah ada. Emang apa kagak mau di situ lo? Bukan yang apa? Ntar kalau Mang Doer hilap, pura-pura salah masuk kontrakan lagi. Wah, iya juga ya. Ya udah geser dah ke nomor 14, rada jauhan dikit. Gimana, Neng? Nomor 14? Gimana aja deh, yang penting masih deket sini, Bang. Deal berarti nih ya. Deal dong. Sepertinya ada transaksi mencurigakan nih. Ya, biang kusut nyampe. Buset dah, jadi ini ceweknya. Bener kata Doer, bodoh banget nih cewek. Jadi pengen memilikinya gua. Kauk, ngapa lu udah datang melongo? Kesambet setan sange lu. Kagak, Cing. Saya kesini mau mastiin doang. Apakah benar di sini ada bidadari tak bersayap seperti yang dikatakan oleh Ananda Doer? Oh, jadi Mang Doer yang ngasih tahu lu, Mang. Kalau gua bawa bidadari tak bersayap. Jali, gua kagak ngomong sama lu. Udah jangan pada ribut lu. Kalau mau kenalan, kenalan aja, Ok. Jangan pakai banyak bacot lu. Tahu aja, Cingku. Kenalin, Neng, nama abang Kak Ok Van Houten. Masih saudara sama Charlie Van Houten. Nama saya Rinjani, Bang. Nama yang penuh dengan tantangan, namun indah di puncaknya. Kalau abang panggil Ayang, boleh nggak? Wah. Apaan sih, Bang? Ya, Neng, abang lupa. Kita belum kenalan ya. Nama saya Jali, Neng. Kalau Neng, namanya siapa? Tadi kan abang udah denger nama saya. Iyalah, jadi kagak romantis kan? Dia. Le, udah kenal mah kata sayang, Le. Wah. Udah merah sono lo, Ok. Tahu lu jelek banget. Ya udah kalau begitu, abang permisi dulu ya. Sampai berjumpa di puncak Rinjani. Wah. Ya udah, besok langsung tempatin aja ya kontrakannya. Iya, Cing. Ya udah, makasih ya, Cing. Kita balik dulu ya. Ya udah. Dah, Neng Rinjani mengingatkan gue pada diri gue yang dulu selalu jadi rebutan laki-laki. Kalau orang cakep mah lagi ngeden juga cakep. Hehehe.